Nab Qas, tuaj tuaj hnub no ko taw pliab tag, ko taw lav tawv tag no. Ub, mob dhau, txom nyem puj tsis muaj nyiaj lub tsheb tsav yus. Yuav tsav thiaj muaj nyiaj yog. Hais ko ces yuav kom tsis tau nqis peev, kom tsis tau muab yus pob mus ua, ces tu sab xwb. Tu sab xwb. Pliag mas ntes ne. Koj txhob txhawj, kuv muaj ib qho khoom zoo. Dab tsi? Khoom dab tsi? Pom nab kuv ua koj saib. Txawv nkaus li ko tw nees xwb. Ko tw nees na. Qhov no ces looj kiag yus taub hau no xwb ces tub sab ces lawv yus khiav ces muab hle kiag lawm lawv tsis paub yus li hab. Es cas koj tau tej no thiab? No es thaum ib yawm yij los pem Suav los yawm yij yuav los thiab ne, peb teb chaws Los Tsuas nim muaj. Tsis, yawm yij yuav los twb tsis thov, kuv tseem nyiag thau yawm yij lub nab los thaum yawm yij mus tim tshav dav hlau. Ces wb mus nyiag ces lawv tsis paub wb li os yom? Tsis paub li. Yog thaum twg kuv mus nyiag ces mus ntoo, ho kuv mus nyiag txaus ces ho muab koj ntoo koj mus nyiag. Ces koj tsim zoo kawg yom Nab Qas yom. Tsuas li no xwb ho. Luag hais tias kwv yim ntse tsuas li kuv xwb ho. Koj hmoov zoo kawg koj coj phooj ywg kwv yim ntse kuv. Hais mas li puas tab, wb noj qhov fawm nrad mob plab tso, txob no mob plab rau, koj mus zaum nrad tau kuv ua pais pab sab. Txhob mus ntev ntev, tsuas lub mus tsam ib ntsis mus tog nyiag tsis tau qaib os yam koj muaj nyiaj. Tsuas tsis tau kuv mus ntej. Mob plab nrog tsis siv. Qab daws siv, tso quav tawm. Tso, koj cas? Daws siv. Tso tsis paub tsis mob nco pov cas ib pliag mus nyiag tsis lawv qaib no. Tso, daws tsis lawv siv tso quav tso pab daws. Paub tsis mob ncaws hlau, tsuag tias qw siab dhau ne hluas. Tso pab daws siv. Koj mus nyob twg txoj siv? Kuv txoj. Txoj siv daws tsis tau thiab. Daws cas no? Daws saib rub tsuag tsis daws tsis laib li. Daws cas? Khoom, khoom. Daws nyuaj no yog. Tej plab no khov tag. Mam mam zog mob. Mam mam zog lawm. Lawv tsis pais tod. Koj mam ua, mus ua kuv. Ua cas yawg ntawd mus tom ne? Yawg tsis ua ces kuv ua kiag xwb. Yawg tab tom muab kom kom khwb khwb ntxwb kuv no. Ui, koj ua tsi ko? Tus, Ub, txiv neej xwb. Ua tsis los. Xav quas poj niam. Thub no xwb. Koj ua tsis los kuv. Xav hais tias yog tus poj niam. Koj tus ko, yog tus mos mos cov ntxhais saum roob no yog? Los ntawm no. Yog no yog mos mos cov ntxhais saum roob.